Pamiarsa, pamangku Pura Griya Taman Asih, I Wayan Sumarma maosang, dané sareng 11 pangempon kulawarga ageng kantos mangkin setata ngaturang ayah miwah ngemit kasucian pura sané kapracaya madué kapurwan majeng krama Désa Adat Padang Sambian. Dané pinaka generasi ketiga sané ngayah ring pura inucap. Manut Jero Mangku Wayan Sumarma, katarkayang dadongipun sampun ngawit ngaturang ayah ring pura, duk warsa 1960-an, pamargi sané katami duké nguni inucap kabuatang, sajeroning ngemit tetamian spiritual miwah budaya ring wewidangan Padang Sambian. Dané maosang, anutin kapurwannyané, Pura Griya Taman Asih pinaka wates palinggih Désa Adat Padang Sambian, duké nguni, wewidangan Désa Adat Padang Sambian, jimbarnyané kantos sisi kangin, sané rauh mangkin ring SMPN 2 Dénpasar. Wates inucap duké riin pinaka Tukad Mati. Pusat sentral Tukad Mati kapracaya magenah ring Pura Griya Taman Asih. Anutin baos panglingsir ring nguni, wewidangan pura inucap kapracaya dados genah pamargin adat miwah upacara krama Padang Sambian, ngawit saking upacara ngangkit, ngutang, tigang bulanan, melukat, nebusin, kantos édan pitra yadnya, miwah ngabén sané kapusatang ring genah inucap. Antuk punika, raris kawangun palinggih Padma Capah Sang Hyang Durga Manik, pinaka ameng-ameng désa sapisanan prabawa Ratu Nyoman Sakti Pangadangan. Lianan punika, pujawali utawi patirtan Ida Betara Griya Taman Asih, kamargiang nyabran Anggara Kasih Kliwon Julungwangi, 15 rahina sadurung Galungan. Salami dados pangayah ring pura punika, Jero Mangku Wayan Sumarma maosang, mecekang pura sampun kamargiang ping kalih. Sané kapertama ring warsa 2017, raris kalanturang ring warsa 2027, sané taler polih wantuan saking pemerintah. Yang pertama di sini adanya linggih Ratu Niang Lingsir, ya, hiasan pengaruman beliau. Pengaruman beliau di sini juga diiring oleh Ida Ratu Bagus, ya, Ida Ratu Mas Manik Mengketel, Ida Ratu Mas Melanting yang melinggih di balai pelik pengaruman. Lalu ada linggih Ardo Nareswari, ya, Ardo Nareswari, simpang Ida Betara Lingga Yoni, nggih, yang berupa padma, nggih, yang berupa padma. Lalu di belakang saya niki ada Gedong Siwa Jihna, bahwa gedong ini adanya juga penunggalan dari dulu, ada Betara Buddha, ya, Betara Buddha, Buddha Betara Buddha yang ikut juga sebagai saksi setiap saat di sini. Jadi gedong ini pun bernama Gedong Jiwa Jina, artinya Siwa kelawan Buddha nunggal, itu sepertinya. Makanya kami juga memberikan pengadegan Betara Buddha yang sudah ada dari dulu, ya, yang sudah ada dari dulu di sini sebagai gedong tunggal Ida Ratu Lingsir di sini. Beliau perbawan Ida Ratu Lingsir Pengajat Jagat, yang istri Nini Bagawati, ya, marga Hyang Panca Durga, Ida Ratu Gede Lingsir, Ratu Gede Sakti, Ida Ratu Yayu Mas Sapuh Jagat. Dan juga perbawan Ida Betara sareng sami sané parum ring gedong belakang, ya. Di depan juga ada sejarah Ida Ratu Kakiang Dukuh Watu Lunggang, Watu Lumbang, ya. Atau juga beliau bergelar di sini sesuai titah beliau niki, ya. Beliau juga bergelar Hyang Siwa Rare Angon, ya, menurut versi dari beliau secara niskala tiang bilang dumun nggih. Artinya di sana tertulis Ida Ratu Hyang Sakti Dukuh Watu Lumbang. Jero Mangku ngawewehin, kaunikan Pura Griya Taman Asih antuk akéhnyané krama sané rauh ngamargiang upacara nebusin. Anutin crita panglingsir ring nguni, duké riin akéh pamargi sané manggih kramané séda nénten patut ring Tukad Mati. Rumasuk ritatkala pikobet PKI sané kabaosang wénten layon sané kaanyudang ring tukad punika. Antuk punika, akéh kramané sané rauh antuk ngamargiang upacara nebusin, sané unik tiosan, krama sané kantun cuntaka durung ngamargiang upacara makalan-kalan, nénten kadadosang nglintang ring Tukad Mati. Yéning mamuruk, ketahannyané ipun pacang rauh antuk ngaturang maguru piduka. Tios punika, wénten taler krama saking dura Dénpasar, sané rauh antuk ngamargiang upacara nebusin majeng leluhuripun sané durung karastitinin daweg masan perang duké nguni. Asapunika taler, akéh umat tangkil antuk nunas taksu dagang, taksu baos, taksu matambanan. Jero Mangku Wayan Sumarma ngaptiang, kawéntenan Pura Griya Taman Asih sida lestari, pinaka tetamian budaya miwah spiritual krama Bali. Tradisi budaya puniki kantun lestari, pinaka damuh Ida Betara sané ngadegang taksu tetamian leluhur. Hendra miwah Dek Putra, Bali TV.